Mo video ungkha 6 March 2023 ni ungkha chini kami wo khorok ba bagan hoklai ni thangla ha bagan hoklai ni thangpro borok pungni khorang khnai tong pung tong mani aipan borok bolong hokwi ni tong ha ungkha bolong hokte phari pungjak lai kula ha pungno buji thangnai nai male pungno si muiseleh si monongoni nai tong ha ungkha ba borok bahai ke upuno muiseleh ni yak ni bahai ke yogreng mahi borok kono rokom ke borok muiseleh no rong lai ha ke rong wi ako wi borok kaha ke bego khaso wi borok toi phele ha ke toi phaimani yagulo sarik jorawo borok bego khaso jakno kamini borok no muiseleh no yak hoba phunuk nai hi khetok dikai phunuk lai ha mokol bai thang kamini borok muiseleh rok nuya khotong khoba borok nayan hiberai khatong khajabang tei kirima bo hawi tongo haifana chung forest ranger rok no call khlai sahoka phaina phaisidi ke borok phai no muiseleh no tilang thangka Ayo, masih mau ayo. Mungkin ni rohani video no bahai nang zakha mungkin kisah ni comments klai sadi mungkin video no te ang log rolia asakeno mutaka jotono hambai.